Kerido televidentenan di Solucion TV, ricibi e saludo fraternal di bosnan ruman y ke paz di Señor por ta cu nos durante e ora aki. Pa asina nos lo bay na resumi e les number dies di e cuartal aki y cu ta papia di Jesus a gana nan confiansa. Anto e versiculo di memoria sa saca fe Lucas capitulo diescinco versi capitulo cinco versiculo diescinco y ta bisa, Ma awor cu su fama y popularidad, es decir, mas ora e noticia tocante di Jesus tabata plama mas y mas, e multitud grandi tabata bin hunto pa tend'é y pa wordo curá di nan malesanan. Hesus a gana e konfiansa di esnan ku tabata ku e tabata ministrá den na nan nesesidat dor di meskla, mustra simpatia i deseá nan bon for di un aktitut di amor i kompashon. Anto e e método di ministerio di Kristu a ku Kristu a usa, esta di gana konfiansa di esnan ku nos ta deseá bon, di sirbi nan i hiba nan na Kristu dor di kuida di nan nesesidat físiko, emoshonal i spiritual, esei ta un paso esensial den e ministerio integral di Kristu Hesus, kual tambe ta forma e fundeshi pa efektivamente sirbi i hiba hende na Kristu. Konfiansa ta un speransa i seguridat firme ku hende tin di un persona, I ku e speransa aki lo desaroyá den lo desaroyá segun e espektativanan pa buena fe mas ku pa e pruebanan material. Un konfiansa esaki ta ku no ta apoyá su mes den rason ni Experiencia pero den kere firme con un confiansa y un siguridad y un sigurudansa un siguransa y tambe un continuo den e berdad cu ta hiba na salbacion. E ganamento di confiansa di acuerdo cu e metodo di Cristo tabata implica un tipo di confiansa cu tabata bini for di un compromiso determiná i sólido komo resultado di a meskla ku simpatia, ku un deseo bon i di sirbi ku amor i kompashon. E rais pa fe ta amèn, manera palabra ku nos ta usa konstantemente. Anto e palabra ei ta ser usá pa indiká un konsentimiento, un aprobashon, un obedensia na loke Kristu ta hasi òf ta bisa nos, manifestando asina un deseo di konsentimentu i di konformidat pa ta asina ei. Ora Abraham a demostrá su fe atraves di su akshonnan, tabata su fe i no su akshon ku hasié hustu dilanti Dios, di akuerdo ku Génesis kapítulo diesinku versíkulo seis i tambe Romanonan kapítulo kuater versíkulonan un te ku sinku. Pues nos akshon eksterior, esta, por ehemplo, asistí na misa, hasi bon obranan, no ta hustifiká nos dilanti Dios. Ta nos relashon ku Dios mester ser fundá riba nos fe i den e konfiansa ku Dios ta esun ku e ta, E ta bisa ken e ta, anto e ta kumpli ku su promesanan tambe. Pues bon obra ta konsekuensia natural di lo interior, loke ta biba den nos paden. E hustisia di Dios ta ku Dios ta imputá ta enserá miserikòrdia i grasia. Den cual ta inclui tambe pordon di nos picanan y cu ta haci cu e recompensanan di husticia divino ta bira accesibel pa nos. Ta e falta dje fe y e confiansa den Dios ta loke a impidi e hudiunan di drenta den e sosiego di Dios, di acuerdo cu Numero capitulo diescuater versiculo diesun, pero tambe Hebreo capitulo tres ta bisa nos versíkulo diesnuebe, i tambe Hebreonan kuater, versíkulo diesun. Tabata evidente tambe ku Rei Akas no a kere loke ku Dios a sigur'é, esta, ku Peka i Rezin lo no tin éksito kontra di dje ora nan atak'é. Pasó, pero Akas a mustra miedu. I nos sabi ku fe, ku sin fe ta imposibel pa agradá Dios, di akuerdo ku Hebreo kapítulo 11 versíkulo 6. I muchu ménos nos no por someté nos mes na su sabio i miserikòrdia guia si nos tin miedu. Ok, e asuntu di Akaz, e rei Akaz, nos por hesé den Segundo Reinan kapítulo 16, nos por hesé tambe den Segundo Krónikanan kapítulo 28, pero Isaías kapítulo 7 tambe, versíkulo 1 te ku 12 tambe ta papia di e miedu i ku Akaz no a kere loke Dios a bis'el. Pues nos ta mira den Habakuk kapítulo 2 versíkulo 4, di akuerdo ku esei, e ta bisa nos ku e alma di hende orguyoso no por ta rekto, pero ta e hustu lo biba pa medio di fe, pero si e hustu ei tambe hala atras, Dios su alma no tin plaser den dje. Pues nos mester tin fe pa Dios por preservá nos alma, di akuerdo ku Hebreo kapítulo 10, versíkulonan 38 i 39. Nos konstansia, nos konfiabilidat òf i fieldat ta deskribí nos relashon ku Dios. Konfiansa den Dios ta prosedé, e ta bini di e siguridat ku Dios ta guia, protehá i bendishoná tur esnan ku ta kumpli ku su boluntat. Anto profeta Habakuk ta afirmá na nos ku esun ku ta biba pa medio di fe simpel i ta konfia den Dios lo ta salbá, ma e alma ku ta orguyoso dor di su mes perversidat i terkedat den piká lo peresé. Un servisio altruista, es desir un servisio ku ta meskla, ku ta mustra simpatia i ku ta sirbi di un forma apnegá, un forma desinteresá i inkondishonalmente, ta sumamente nesesario pa gana konfiansa di esnan ku nos ta deseá bon i ku nos ta sirbi i pa hiba nan na Kristu. Nos mester semper dirigí e konfiansa ku nan ta buta den nos den e direkshon di Kristu Hesus, pasobra ta den Kristu Hesus e konfiansa mester ta depositá. Pa motibu ku nos tin piká, nos nos pekaminosidad, ta imposibel ku por mustra nan mustra nan ku nan tin ku buta konfiansa den nos. No, Kristu, esun ku ta sin mancha. Nos mester fungi solamente komo kanalnan ku ta kondusí otronan na Kristu. Ta ora nos akudí na Hesus pa optené konosementu, fortalesa i grasia, nos por impartí Kristu su amor, su kompashon, su su simpatia i tambe su konsuelo na otronan. Pasobra ni esun ku ta planta, ni esun ku ta mua no ta nifiká nada, sino Dios, pasobra ta Dios ta esun ku ta duna e kresementu. Nos ta simplemente kolabadornan di Dios. Nos ta Dios su kunuku i nos ta Dios su edifisio. Esei ta di akuerdo ku Promé Korintionan kapítulo 3 versíkulonan 7 te ku 9. Anto Pablo ta bisa nos ku pleitu, envidia i divishon den iglesia ta señal ku e iglesia no a madurá spiritualmente ainda i ku e miembronan ta inkapas pa komprondé e e misterionan mas profundo dje evangelio. I nan no ta avansá lo sufisiente den e konosementu kristian pa por komprondé e e e misterionan dje evangelio. P'esei, nan no por enfoká tampoko, es desir, iglesia no por enfoká riba revelá e amor di Kristu i ministrá na e nesesidatnan di komunidat. Si iglesia no por kome kuminda ku ta wòrdu sirbí ribi mesa, e mester wòrdu alimentá ku lechi, es desir, ku e prinsipionan elemental básiko dje evangelio te ora ku iglesia madurá spiritualmente. Pero na mes momento iglesia no tin ku sinta ketu. Iglesia mester purba kultivá tipo di hende ku por wòrdu konfiá i ku ta preokupá fielmente i diligentemente pa otro, manera Jesucristo a hasi. Anto ora iglesia hasi esaki, Esaki lo evitá tambe ku pleitu i luchanan den iglesia lo keda, nan lo disparsé. Kapital sosial ta nifiká ku establesé relashonnan positivo ku ta yuda establesé pa buska informashon tokante e nesesidat di e komunidat ku ta biba rondó di iglesia i e manera kon, es desir e akshonnan ku mester wòrdu implementá di moda ku e nesesidatnan aki por wòrdu suplí. Esnan ku nos lo trata di supli nan nesesidatnan mester por mira Dios den nos atraves di e palabranan amabel ku nos ta papia, atraves di nos akshonnan di miserikòrdia i nos konsehonan sabio. Nan mester mira nos komo persona den kende e spiritu di Dios ta biba. Unda ku nos ta, Dios ta ku nos i lo reskatá nos for di tur nos aflikshonnan, i lo duna nos grasia i sabiduria di moda ku nos por enfrentá kualkier situashon ku nos ta den, manera tabata e kaso ku José i Daniel. José nos por resé den Hechosnan kapítulo shete, versíkulo shete te ku nuebe, pero e historia real ta relatá den Génesis kapítulo 41, versíkulo 38 te ku 35. Anto di Daniel nos por resa Daniel kapítulo 2, versíkulonan 46 te ku 49. E ta bisa nos, nos lèsnan ku nos mester saka for di dje, e ta bisa ku komo lidernan kompetente nos nunka mester hasi e trabou nos so. Lidernan mester sa kon pa delegá i supervisá e trabou manera Daniel a hasi ku su tres amigunan Sadrak, Mesak i Abednego, i tambe manera Moises a hasi riba e rekomendashon di Jetro ora ku el a repartí lidernan meimei dje pueblo ku por a yud'é hasi e trabou kotidiano. Nos por resé den Éksodo kapítulo 18, versíkulonan 13 te ku 27. Pues Daniel a mustra nos den Daniel kapítulo 6, versíkulonan 1 te ku 3, ku parti di nos mishon den e mundu aki ta di mustra e no kreyentenan ken i kon Dios ta. Nos mester duna gloria na Dios pa e kosnan grandi ku Dios a hasi den nos bida i atraves di nos, di moda ku nos por impreshoná i gana konfiansa, e konfiansa di otronan, pa medio di nos akshonnan di amor, akshonnan di kompashon, di bondat, di fieldat, sabiduria, sano huisio, habilidatnan ku Dios ta duna nos i e dignidat i integridat ku nos ta presentá nos mes. E historianan relashoná ku Daniel i José ta siña nos ku atversidat ta rekordá nos ku bida ta kòrtiku i ta siña nos biba sabiamente i ta refiná nos karakter. Nos ku ta kristian mester muri, dispensá mi, mester mira sufrimentu komo un kandela ku ta rafiná nos karakter i ta hasi nos Ku nos ta konfia mas i siña mas di Dios den tempunan difísil ku na momentunan di felisidat. Pues nos ku ta kristian mester mira nos doló i nos luchanan komo oportunidatnan grandi pa siña di Dios. Esaki ta di akuerdo ku Eklesiastés kapítulo 7 versíkulonan 1 te ku 4. Ora ku nos nase esei ta nifiká Ta un komienso kòrtiku di 70 aña di bida. Esaki di akuerdo ku Salmo kapítulo 90 versíkulonan 9 i 10. Pero morto por ta mas bien un preludio di un un eternidat den e tera nobo, di akuerdo ku Lukas kapítulo 20 versíkulo 36, Promé Korintionan tambe kapítulo 15 i versíkulonan 51 te ku 55. Morto tambe por ta un deskanso òf e ta un deskanso, di akuerdo ku Revelashon 14 versíkulo 13. E tambe ta e ta un goso supremo tambe, di akuerdo ku Revelashon kapítulo 7 versíkulo 16. I tambe e ta di gloria eterno. Kontrali na e aktual aflikshonnan ku nos ta sufri, esaki ta di akuerdo ku Segundo Korintionan kapítulo kuater, versíkulo diesshete. Pues e presensia di Dios, manera nos por a saka dor di historianan di tantu Daniel komo Hosé, no ta limitá na un kaminda. Pues Señor tabata ku Hosé i Señor tabata ku Daniel i su amigunan tambe den tera pagano. Anto Hosé ku Daniel nan no a keda librá di Egipto i Babilonia, sino nan a keda librá di nan aflikshonnan ku nan tabata pasa den e teranan pagano ei. E rekuerdo dje echo ku ta relashoná ku Hosé tambe ta bisa nos Pa Esteban esaki tabata un konsuelo durante su huisio ku nos por resa den Echosnan kapítulo shete versíkulonan shete te ku nuebe. Anto meskos lo sosedé tambe ora ku Dios libra su pueblo, E lo duna nan forsa pa triunfá ribi nan prueba i nan aflikshonnan. Kedando un bia mas riba e balor di kapital sosial, Nos ta mira den Nehemías capítulo dos versículonan un te cu nuebe cu Dios ta move riba e curason dje paganonan pa yuda cu avance di su mes obra. Anto Dios ke e ke e historia di Nehemías ta bisa nos cu ta biba awendia cu nos tambe mester ta dispuesto mediante oracion y cautela pa traha huntu ku otronan ku no ta di nos fe. Basta nan kontribushon por yuda na avansá e obra di Kristu i den loke nos ke hasi pa e bon di nos komunidat. Pues kapital sosial ku ta un establesimentu di relashonnan positivo pa buska, informá i desaroyá akshonnan pa supli e nesesidat di e komunidat ta sumamente faborabel pa e kousa dje bèrdat. Dios mes lo perkurá pa esnan ku ta den posishon di su biennan pa nan por duna lokual ku ta rekerí pa yuda ku e avanse di su obra di bèrdat. Apesar ku nan no tin fe den Kristu òf no tin konosementu di su Palabra, nan lo keda impreshoná pa e trabounan humitario ku e yunan di Dios ta hasi. Anto ora Dios lo aktua riba nan kurason, tantu di gobernantenan, di doñonan di negoshi privá òf di individuonan, pa nan ofresé nan sosten ku ta faboresé e pueblo. Nos komo kristiannan mester perkurá duna mundu lus dje bèrdat manera e ta revelá den e Santa Skrituranan, pa por risibí di mundu lokual Dios mes ta perkurá pa duna nan na fabor di su kousa. Pues Dios a iluminá i a bendishoná su pueblo ku asina tantu lus di konosementu relashoná ku entre otro di Dios mes, di Dios su Yu, di Dios su Spiritu, di su outosakrifisio na krus, na Kalvario, di e poder di su Palabra, di tantu su santuario terenal komo esun selestial. Tambe el a duna nos lus di konosementu tokante e kondishon di inkonsiensia di hende durante morto, e inmortalidat ku Dios ta otorgá komo un don di Dios na e segunda binida di Kristu. El a duna nos tambe e lus di su Sabat, e gran konflikto i su final. El a duna nos tambe di e régimen di salud di temperansia i sanashon. Pa nos tambe por ofresé gratuitamente asina tantu lus na tur esnan ku ta rondó di nos. Anto, kòrda tambe ku Hesus a bisa nos ku nos mester biba te ku e dia, el a bisa nos kon nos mester biba te ku e dia di su segundo binida. Nos mester ta, el a bisa nos, nos mester ta vigilá, nos mester ta prepará pa risibí Kristu, nos mester spera riba dje, Miéntras nos ta sigui traha ku diligensia, obedesiendo su mandamentunan, ekspresando e grasia di Kristu mediante palabranan i obranan. Esaki ta di akuerdo ku Deuteronomio. kapítulo 4, versíkulonan 1 te ku 9. Dikon? Di moda ku su lus lo bria riba esnan ku ta den skuridat. Anto ta e mesun spiritu ku a desendé e dia di Pentekostes riba e disípulonan di Kristu lo aktua den e kreyentenan di awendia ku ta dispuesto na hasi kualkier sakrifisio na fabor dje bèrdat. Anto komo kreyentenan nos mester sigui kultivá e amor di Kristu i biba den unidat ku Kristu ku ta kapasitá nos pa kumpli ku su rekerimentunan. Komo kreyentenan, nos tin e outoridat, tantu material komo moral, pa nos por eksortá den obedensia i tambe pa nos por invitá i animá otronan pa aseptá e grasia di Dios den Kristu Hesus. Ta imposibel pa sernan humano ku un vishon i un konosementu limitá por alterá e leinan perfekto di Dios. Nos no por asumí un posishon di outoridat riba Dios, ma Dios lo eksigí di kada ken konforme loke a wòrdu duná i konfiá na dje, es desir, e oportunidatnan ku Dios ta duna nos i tambe e responsabilidatnan ku nos tin ku karga, di akuerdo ku Lukas kapítulo 12 versíkulo 48. Pues, nos ta terminá nos resúmen di e siman aki ku e siguiente, Dio, nos tur mester probechá di e tempu di grasia. Pasó ta teribel pa muri sin ta rekonsiliá ku Dios. Dios ta husga e responsabilidatnan di un persona pa su konosementu ku e tin i su deber ku e tin, i tambe lokual ta inkluí e bèrdat ku e lo por a konosé pero no a probechá i a pèrkurá di konosé. Anto pa nos por haña mas informashon i konosementu tokante Dios su eksigensianan konforme loke el a duna kada un di nos i a konfia kada un di nos, es desir di oportunidatnan i responsabilidatnan, mi ta rekomendá nos rumannan i amigunan televidente pa bosnan por lesa en bèrdat Lukas kapítulo 12, versíkulo 47 i 48, Ezekiel kapítulo 3, versíkulo 18 te ku 21, Ezekiel tambe 18, versíkulo 2 te ku 32, pero tambe kapítulo 33 di Ezekiel, ku ta di versíkulonan 12 te ku 20. Nos por resa tambe Lukas kapítulo 23, versíkulo 24, i tambe Juan kapítulo 15, versíkulo 22, Promé Timoteo kapítulo 1, versíkulo 13, i por último Santiago kapítulo 4, versíkulo 17, pa nos por haña mayor konosementu di loke Dios ta papia di nos responsabilidatnan i oportunidat ku e ta duna nos, i mas tantu responsabilidat, mas tantu oportunidat, mas Dios ta eksigí di nos. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios ke.